Ang Thaniel ni bini bai. Kwbangma borokno confuse wngwi tongkha, baksa khe fraud rok hinwi sawi tongbaikha do. Confuse wngmani hinkhe chwng miyao ani kukuino thwikha hinwi samani baksa news channel rogo rwi tongbaikha, abagwi bui confuse wngkha. Amo hinkhe amtwi si do, chwng 26 tarik ni horono emergency operation khainani hinwi doctor phaijak, hinkhe o doctor operation khaisinani no hinwi joto tiyar wngwi tonglaimani, hinkhe belai chini patient serious wngma se wngwi tongo do, hinkhe aphuru bo chwngno ILS o twlangdi hinwi sakha, ILS o twlangdi hinwi sawi chwng kisa le uansukna nangnai belai chini yago bo rang khoksa se kwrwi bahai khe thangnai ba, hinkhe tubo sir phaigra to hinwi chwng naisingwi tongkha, hinkhe sir sokpaiwi ECG khlai naikha, bo operation khaina swkangno ECG tongma khaina belai, hinkhe ECG khlai naikha khaina moto da moto ya, hinkhe bari masa khe teibo bariwi tongo, hinkhe ba olo khe khaimani pore hinkhe eko saimankha brain dead wngpaikha, mokol bo dead wngwi paikha. Hinkhe tai tamno le khaisinai ba heartbeat simi se choli tong sio bini, hinkhe heartbeat to jephuru phano pai mano, 3 din phano tongwi mano, 2 din phano tongwi mano, hai khe ba chwng tabuk machine bai oxygen na rwnai bini o je heartbeat choli tongmani bagwi jeswk tongsak tongthu, phiya ba o machine sora phuru phano lai mano hinwi sao. Hinkhe bini banchinani chances se kwrwi khe last stage par wngwi thangkha. Norok teisa swkang tubukhai wngkhamo hinwi sir chwngno pura bwskango sao ta, chwngno side khlai bini amno ta sakrodi hinwi sao. Hinkhe chwng tai tamno khaisinai chini kuno hope se kwrwi kha chwng bono kwthang ma rwnani. Hinkhe miyao ang phungo mane sapung hopung thujakya hinkhe ba ang kisa thunani hinwi nogo phaimani. Ang nogo haiphuru hinkhe 121 rok choliwi tongo. Hinkhe olo khe ang nogo phaiwi dipor jora, dipor bolte 8ta 9ta rogo ang thanao thangkha ta, FIR ni bagwi thanao thangmani aphuru hinkhe 20 rok wngwi tongkha. 20 o phaikha hinkhe moto tai chwng marakliya hinwi uansukha. Komi masa khe kus komi o hinkhe ba 20, matro 20 se wngsio, hinkhe heartbeat bo mane ekdom slow slow wng thangkha, hinkhe bahanok mane bwsak rok kwrak kwrak, yathek yak kwrak kwrak wngwi pura thanda wngwi tongkha. Olo khe dipor hai jemon romti tabuk 1ta 2ta aphuru hinkhe le 1% se tong sipho, hinkhe eko borok bo doctor staff rok bo kwrwi kha wngliya taimo 1% se hinkhe ba omo chini machine se, chini machine tongmani bagwi se chini machine sobo kaino pai painai, omo tai srapsa tongkhe paiyanw hinwi sao ta borok bo kirijago ta mane sai se mankha already no tamo wngnai hinkhe borok amtwi khe sai tongkhe chini bo agini se chwng sai mankha bono tei marakliya hinkhe thwikha hinwi chwng sai rwlaimani ta hinkhe thwi se thangkha hinkhe ba help le tai tamo khanai tamo khaisinani bini operation bagwi se chwng help sanmani hinkhe ba nangliya hinwi ang sai rwmani tongo ta. Hinkhe news channel rogo bo sai rwbaikha. Hinkhe aboni pore hinkhe o je line tit tit khe cholimani hinkhe teibo ang bo mungsa swmai do, haiphano photo rok ang ri rwano phunukano. Hinkhe abo pura chosugwi thangyani bagwi choli tongo ba suja wngwi chosuk thangyani bagwi borok bo o pipe rokno sogwi maya ba thwikha hinwi saklai ri maya khuta officially. Hinkhe borok bongni je mote khaiwi treatment tubo choli rwi tongo da, injection rok, saline rok rwi tongo, hinkhe saline to naiya wngya wngwi tongo ta, thepajak hai phano naiya, hinkhe olo khai injection rok rwi tongo, hinkhe ulo horo horni 11ta 9ta bwswk jani 11ta 19ta 9 tobo khe aswk ano call khai horo ani ma, wngkho nini kukuini heartbeat 100 wngwi rwkha at kaisa hinwi sahoro. At kaisa 100 wngo hinwi bo khusi khai sahoro 100 wngwi tongkha, haire bariwi tongkha hinwi hinkhe chwngbo khusi wngkha, khusi wngwi tong olo khe tobo bwkhao kirilai tongo ta bahai bo wngno, bahai bo wngno hinwi. Olo khe eko phung aiwi hinkhe 110 wngkha hinwi sahoro je miya 1% wngwi thangmani abo 110 wngkha hinwi sahoro khe bwkha swrangkha teisa. Suri lainani hai man hinkhe olo khe tei waisa tei 9ta 10ta hai rogo hinkhe wngkha 124 wngkha hinwi sao hinkhe ba teibo bwkha swrangkha do hinkhe chwng tabuk le treatment nangsinai no hinwi saimani chwng help kaisa sanlaimani ta hinkhe ah jagao kwbangma borok fraud si hai si thwikha tamo wngkha hinwi salai tongbaikha. Amno norok kwbangma borok confuse wngwi tongbaikha. Amno no clear khaina phaimani hinkhe tabuk swk jora tei hinkhe bo kaham no kudu. Kaham bolte eko tabuk hinkhe sir kisa kisa wngkha thwi cholikha, hinkhe bwsak tungphlai hai khe miya je kwrak kwrak wng tongmani ta norom wngkha bini bwsak rok ta khe kamiwi tongo. kolom twi rok phaijagwi tongo, kami bo rimi rimi hai khe hai tongo ta. Hwnkhe kolom twi circulate wngmani bagwi de saimanya. Tobo tabuk khe amtwi wngwi tongo, tamo se eko thaisingo 6:30 haio khuktwi phena phena phaio, totra ekdom robonjak, totra bo totra bai khena hai ma tongo, totra pura bo o dino bo mane asta mane ekdom tabuk to nila yakhagwi phano tongo, jesa phano khai tongo, kunu saimanya. Aphuru rok khe kisa kisa saima, aphuru pura khuktwi monwi amtwi khe pura kwrak kwrak khe khuktwi monogwi tongo ta, hwnkhe eko ta khe amtwi khuktwi phena phena hai tongo, totra bo robonjak, obono bui sai tongnai tong tongra thu je bwkha gwnang ba rwano eko mane sanani swkang, khuk pernani swkang kaisa kaham khe information hana nango, chini bo chwng thwikha hinwi samani chaliya, hwnkhe ang phatsa update bo rimaliya, ang miya thana ni se, thana o bar bar ma laisukha, hwnkhe hor wngkha, hwnkhe tower bo maya chini yango, aboni bagwi ang kaham khe update rimaliya miya, hwnkhe ba kwbangma borok confusion o tongbaikha, hwnkhe abagwi no sakna hai ma tongo, hwnkhe tabuk sana thangkha hwnkhe ani kukui thwiya kho, amo hai ta aswk no.